sea, son compresores muy grandísimos. Para levantar los radiadores, pues necesitamos una máquina especial para poder levantar. Como quiera me traje casi $1000 ahí de plata. Y luego por ahora me faltan palmas también, ya me llevaron las palmas, voy a tener que ir, y luego encima. No se hablan las tarjetas, ahí pues yo no sé, digo yo, porque yo ni me meto ni un tiempo.